Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he faingamālie ʻoku ou toe maʻu he taʻu foʻou ko eni ke tau felōngoaki. ʻOku ou laveʻi pē naʻe mei he taʻu kuo ʻosi he māhina ko Tīsema, ʻikai ke tau toe felōngoaki koeʻuhi ko e ngaahi moʻua pē mo e mahamahaki mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Kae hangē ʻoku haʻu e taʻu foʻou ko eni kuo toe fakaake ki he fakakaukau pea mo e loto ke fakahoko e polokalama ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai talu e tuʻu ai e kiʻi peesi ko ia Honua Kīnalalafo. Pea ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu te mou mamata mai ʻi he pō ni, mo e ngaahi faingamālie te mou maʻu ke mou toki ʻai ai ʻetau polokalama ko ē. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi foki ʻi he taʻu ni, ko e tohi ko ia kuo hanga ʻe he Siasi ʻo ʻomai ke tau ako mei ai, ko e Fuakava Motuʻa. Pea kapau naʻa ke ʻosi lau ʻi he lēsoni, ko e lēsoni ko ia ʻoku fai ʻi he Sāpate ko eni, naʻe teʻeki ai ke fai ha lēsoni pehē ia ʻi he ngaahi taʻu ko ia kimuʻa atu naʻa tau ako ai ʻa e Fuakava Motuʻa. Toki tānaki mai ia ʻe he Siasi ʻi he taʻu ni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito hono hanga ʻe he Siasi ʻo tānaki mai ʻa e kiʻi fakafeʻiloaki ko ia ki he Fuakava Motuʻa, ke tokoni kiate kitautolu ke mahuʻingamālie ʻa e ʻuhinga ko ia ʻoku ʻomai ai ke tau ako ʻa e Fuakava Motuʻa. Ko ia ʻi he ʻaho ni, te tau talanoa leva ʻo toʻo mai ha ngaahi puipuituʻa ki he Fuakava Motuʻa. Te tau kiʻi lave pē ki ha kiʻi fakamatala nounou. Pea ʻosi ko ia te u talanoa leva ki he ngaahi founga kuo hanga ʻe he Siasi ʻo fokotuʻu mai, mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni kuo nau ʻomai, te ke lava ai ʻe koe pea mo au ke toe fakaloloto ʻeta ʻilo mo ʻeta ako ki he Fuakava Motuʻa ʻi he taʻu. Pea hili ko ia, ka tau toki lave leva ki ha ngaahi tefitoʻi tokāteline pe ko e tefitoʻi fakakaukau, pea mei he lēsoni ko ia pe ko e laukonga ko ia ʻo e uike ni. Ko e foʻi lea ko ia ko e Tohi Tapu, pe ko e Bible, ʻoku fakaʻuhinga ia ko ha kiʻi laipeli siʻi, pe ko ha kiʻi laipeli siʻisiʻi. He ʻoku ʻi he Tohi Tapu ha ngaahi tohi kehekehe. ʻA ia ko e tohi ʻe 66, kapau ke fie ʻilo pe ko e hā e lahi ʻi he tohi, ʻa e ngaahi tohi ko e Tohi Tapu. Pea ʻoku ui leva ia ko e kiʻi laipeli siʻisiʻi pe ko e laipeli siʻi, ʻa e lea ko ia ko e Bible. Pea kapau te tau sio ki he foʻi lea fakapilitānia ko e Holy Bible, ʻoku ʻuhinga ia ko ha kiʻi laipeli siʻisiʻi ʻo e māʻoniʻoni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau ʻalu ai ki he Tohi Tapu, tatau pē Fuakava Motuʻa pe ko e Fuakava Foʻou, pea tau lau mo ako ʻi he ngaahi talanoa mo e ngaahi fakamatala kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻoku tau ala tautolu pea tau nofo pea tau siofia ha kiʻi laipeli siʻisiʻi. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa te ne hanga tokoniʻi koe pea mo au ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻeta moʻui. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e tohi ʻe 66 ʻi he laipeli ko eni. Ko e tohi ʻe 39 mei he Fuakava Motuʻa, pea tohi ʻe 27 mei he Fuakava Foʻou. Kapau te ke hanga ʻo sio ki he lea fakapilitānia tohi Fuakava Motuʻa, ko e Old Testament foki. Ko e Old ko e foʻi lea ia ʻe tolu. Ko e testament, foʻi lea ia ʻe hiva. Ko e founga te ke hanga ʻo manatuʻi ʻaki ʻa e tohi ko ia ʻe 39 ʻoku ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻI hono ngāueʻaki ʻa e lea fakapilitānia ko ia ko e Old Testament. Pea tohi leva ʻe 27 ʻi he Fuakava Foʻou. Pehē he tohi fakahinohino foʻou ko ia ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke foʻou ka ko e tohi ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni. Naʻe toe fai mai he siasi ha kiʻi tānaki ki he tohi fakahinohino. ʻI he taimi naʻa ku fuofua kau mai ki he siasi ko eni, ko e Tohi Tapu pē taha naʻe ngofua ke ngāueʻaki ʻi falelotu ʻi he ngaahi kalasi mo e ako ko ia ʻi ʻapi ʻo e folofola, ko e Tohi Tapu ko ia Tuʻi Sēmisi. ʻI he ʻomai ki he ʻaho ni ʻoku hanga leva e siasi ʻo toki tānaki mai, ʻoku ou tui pē ko e taʻu kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei pe ko fē māhina naʻa nau tānaki mai ai. Naʻa nau ʻomai e lau ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e Tohi Tapu. Pea ʻoku ou loto pē ke tau lau pea mei he tohi fakahinohino. Pehē ʻe he tohi fakahinohino vahe 38, poini 8, poini 40, poini ʻuluaki, ʻa ia ko hono tefito ʻoku pehē, ko e ngaahi tatau mo e liliu ʻo e Tohi Tapu Māʻoniʻoni. Pehē fakamatala ʻa e tohi fakahinohino. Ko hono moʻoni, ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi ʻe he kāingalotu ha Tohi Tapu ʻoku lelei, pe pulusi ʻe he siasi, ʻi he ngaahi kalasi mo e fakatahaʻanga ʻo e siasi. Pea ke toe tala mai e tohi fakahinohino ke tuhuʻi pau mai ʻa e Tuʻi Sēmisi, pe ko e King James Version ko ia ʻo e Tohi Tapu. Tala mai ʻe he siasi ia heni, ko e hā pē Tohi Tapu kuo liliu, te tau lava ke fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau ngaahi kalasi ko ia ʻapisiasi mo ʻetau ngaahi fakatahaʻanga. Hoko atu e lau ko ia e tohi tuʻutuʻuni. Pehē ai, ʻoku tokoni eni ke pukepuke ʻa e mahino ʻi he fealeaʻaki, mo mahino maʻu pē ʻa e tokāteline. Fai foki e savea ia ʻi ʻAmelika ni ki he adult male kotoa pē, taʻu 18 ki he motuʻa taha. ʻOku nau ʻiloʻi ai ko e pēseti ʻe 50 ʻo e kakai matuʻotuʻa ko eni, ko ʻenau laukonga ʻanautolu ia ʻoku ʻi he grade 7 pē ia. Ko e laukonga ia ʻe mahino lelei ko ē kia kinautolu. Pea ngaahi Tohi Tapu ko ia ʻoku liliu ʻi he ʻaho ni, te tau toki lave ki ai ʻamui. ʻOku ʻi ai e ngaahi Tohi Tapu ia kuo ʻomai ai ke laukonga ai ʻetau fānau, mei he grade 3, 4, 5, 6, 7, ʻo lele ai ki he 12. Ko e Tuʻi Sēmisi ia naʻe faʻu e tohi ia ko ia, ʻa e Tohi Tapu ia ko ia, ke laukonga ai ha taha naʻe ʻalu ki he ako ʻo aʻu ki he grade 12. Kae ʻomai leva e ngaahi liliu ʻi he ʻaho ni ha ngaahi tohi makehe ʻe tokoni ʻetau fānau. Manatuʻi foki ko ʻetau talanoa ko ē ki he Haʻu Muimui ʻIate Au, ʻoku hoko ʻa ʻapi ko e epicenter ia ʻoku akoʻi ai ʻa e folofola. Pea ʻikai ke lava ke mahinoʻi he kiʻi fānau, longaʻi fānau ia, ʻa e tohi Tuʻi Sēmisi. Ka te nau mahinoʻi lelei nautolu ʻa e ngaahi tohi kuo ʻosi liliu mai ke ngāueʻaki ʻe he fānau ko eni. Ko e foʻi tefitoʻi moʻoni ʻoku talanoa ki ai e Tuʻi Sēmisi, pea mo e liliu foʻou, ʻikai ke na toe kehekehe. Ko hono fakalea ko ia ʻo e lea ʻoku fakamatalaʻi ʻaki, ʻoku na kehekehe ai. Mahinongofua ange ki he fānau mei he 3 ʻo fai hake ki he taʻu motuʻa taha. ʻUhinga pehē ki ai ʻa e lau ko eni ʻa e tohi fakahinohino. Hoko atu ʻo pehē, ʻe lava foki ke fakaʻaongaʻi mo ha ngaahi liliu kehe ʻo e Tohi Tapu. ʻO lava ia ke fakaʻaongaʻi ʻi ʻapi, ʻe lava ia ke fakaʻaongaʻi ʻi ʻapisiasi, ʻe lava ia ke fakaʻaongaʻi ʻi he ngaahi fakatahaʻanga, fakatahaʻanga takimuʻa, pe ko e hā pē faʻahinga fakatahaʻanga ʻoku fai ʻi ʻapisiasi. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻE lava ke ʻaonga ki ha niʻihi fakafoʻituitui ha ngaahi liliu ʻoku mahino fakatokāteline pea faingofua ange foki ke mahinoʻi. Ko hono ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he siasi ʻo fakaʻatā mai ai ke ngāueʻaki e ngaahi liliu ko eni. Meʻapango ko e ngaahi Tohi Tapu te u lave ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paaki faka-Tonga ia ʻi ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ai au ki ai ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻetau fānau tupu, pea mo hotau fanga mokopuna. Ke tau lava tautolu ke fakaʻaongaʻi e ngaahi Tohi Tapu ko eni, ʻi he taimi ʻoku tau ako ai ʻa e folofola ʻi ʻapi. ʻE lava ke sio e ongo mātuʻa ia mo e niʻihi ʻoku matuʻotuʻa ange he tohi Tuʻi Sēmisi. Kae sio leva e fānau ia he ngaahi tohi kehe ko ia naʻa ku lave ko ia ki ai. Ko hono ʻuhinga, ke ʻoua naʻa veiveiua, tātālaʻa pea taʻemahino pe ʻuliʻulilātai ki he fānau ʻa e ʻuhinga ko ia ʻo e Tohi Tapu Tuʻi Sēmisi. Ko hono ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he siasi ʻo fakangofua mai ai ke tau ngāueʻaki e ngaahi tohi ko eni. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, talu ʻeku kau ki he siasi ko eni, ko e tohi pē taha. Pea ʻoku tau anga maheni ʻaki ʻa e maʻu motuʻa ko ia. ʻOfa pē tokoni e kiʻi lau ko ē mei he tohi fakahinohino, ke tau hanga ʻo toʻo atu e maʻu motuʻa ko ia, ke tau fakaʻaongaʻi e maʻu foʻou ko eni, ke tau sio ki he ngaahi lelei, mo e ola ko ia, mo e tāpuaki, mo e femahinoʻaki ko ia te tau maʻu mo ʻetau fānau, mo e fanga mokopuna, ʻi heʻetau ngāueʻaki e ngaahi tohi ko eni. Ko e Tohi Tapu foki ko e hisitōlia ia ʻo māmani ʻi he taʻu ʻe 4000. Pea naʻe hiki leva ʻa e tohi Fuakava Motuʻa ia ʻi he lea faka-Hepelū. Pea hiki leva ʻa e Fuakava Foʻou ia ʻi he lea faka-Kalisi. Pea kuo paasi mai pe toutou taufetongi mai ʻa e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou ʻi he nima ʻo ha kau tangata. Pea mei muʻa ʻo aʻu pea mei ʻo aʻu mai ki onopooni. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku toʻo mei ai, toe kiʻi kehe hono liliu, ko e mālō pē eni ʻetau maʻu ʻe tautolu ʻa e tohi ko eni ʻoku tau ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he Tohi Tapu faka-Siu, ʻa ia ʻoku ui ko e Tanakh, ʻoku vahe tolu pē tohi ia ko ia. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau ngāueʻaki ʻe tautolu e Tohi Tapu ko ia. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻoatu naʻa ke fanongo ki he foʻi lea ko ia, ko e Tanakh. ʻA ia ko e foʻi lea ko ia ʻoku ne hanga ia ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e foʻi vahe tolu ko ia ʻo ʻenau Tohi Tapu. ʻI he Tohi Tapu ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe kitautolu ʻa e kau Kalisitiane, mavahe pea mei he kau Siu, ʻikai ke pehē ʻoku taʻe-Kalisitiane e kau Siu, ka ko e Tohi Tapu ʻoku tau anga maheni tautolu ko ē ki ai, ko hono vahevahe ʻona ʻoku vahevahe fā. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e Lao, pe ko e Torah, pe ko e Pentateuch. ʻUluaki tohi ko ia ʻe nima ʻi he Fuakava Motuʻa. Meia Sēnesi kia Tēvita, Teutalōnome, ko e tohi ʻoku ui ko e Lao. Pehē tokua ko Mōsese naʻa ne hanga ʻo hiki mo fakamāʻopoʻopo ʻa e lēkooti ko eni mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he tohi ko ia ʻa Teutalōnome. Tau ʻilo pē ko Sēnesi ia ko e fakatupu ia. ʻEkisotosi ia ko ʻenau mavahe ia ko ē pea mei ʻIsipite. Ko Levitiko ia, ko e tohi tuʻutuʻuni ia naʻe ʻoange ki he kau taulaʻeiki, heʻenau tokangaʻi ko ē ngaahi meʻa he ngāue he tāpanekale. Tau ʻilo ko e tohi Teutalōnome, Nōmipa, ko e taimi ia ko ē naʻe fakaheeʻi ai nautolu ko ē ʻi he taʻu ʻe 40, hangē ha tohi kakai e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e tohi lea Teutalōnome ko hono toe fakamatalaʻi ia ʻo e Lao. ʻA e Lao ko ē naʻe ʻoange kia Mōsese. Ko e ʻuluaki konga ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e konga ko hono ua, ʻoku ʻiloa ia ko e hisitōlia. Kamata mei he tohi ʻa Sōsiua, kau fakamaau kia Lute. Kimuʻa eni ia, ʻoku teʻeki ai ke fakatahaʻi e faʻahinga ko ē ʻe toko 12, ki ha puleʻanga pē taha. Nau kei nofo fakamatakali pē. ʻA ia ʻoku ʻiloa ai e tohi tolu ko eni. Hoko atu leva e fakamatala ko ē ki he hisitōlia. ʻOsi pē ko ē ʻa Lute, ko 1 Sāmiuela, 2 Sāmiuela mo 1 Kalonikali, mo e 2 Kalonikali, ko e tohi leva ia ʻoku ne fakamatalaʻi ko ia ʻa hono fakatahatahaʻi ko ia ʻo haʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e tuʻi naʻe tolu. ʻUluaki tuʻi ko Saula, tuʻi ko hono ua ko Tēvita, tuʻi hono tolu ko Solomone. Maʻu e ngaahi fakamatala ko ē ki he kau tuʻi ko ia, ʻi he ngaahi tohi 1 Sāmiuela, 2 Sāmiuela, mo e tohi ko ia ʻa e Kalonikali. Mahalo tamu ko e fakamatala meʻa hokohoko. Ko e tohi ʻoku maʻu ai e ngaahi fakamatala ko ia. ʻUhinga ʻeku talanoa ko ē ki he ngaahi meʻa ko ia ke toe maʻu haʻo kiʻi fakafuofua ki he ngaahi tohi ko ia ʻoku ke ako ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOsi leva ʻoku hoko mai leva e tohi ko ia ʻa ʻEsela, Nehemaia mo ʻEseta. ʻA ia ʻoku manatuʻi foki heʻetau talanoa naʻe maʻu pōpula. ʻA ia te tau toki talanoa ki ai mui. ʻA ʻIsileli, pea nau ʻave nautolu ia ki Pāpilone. Pea taimi naʻe maʻu ai e puleʻanga Pēsia Pāpilone, naʻe toe fakafoki mai nautolu ia he tama ko Cyrus mo e tama ko Darius. Toe fekau ke nau foki mai ʻo langa ko ia ʻa Selusalema. Ko e konga leva hono hoko ʻo e Tohi Tapu, ko e ngaahi maau, pea mo e ngaahi hiva, mo e ngaahi lotu. Maʻu ia he tohi ʻa Siope, Saame, Palōveape, ko e Hiva ʻa Solomone, pea mo e Ke kumi ange he ʻoku macho ata ange. ʻA ia ko e tohi ko ia ʻa Siope naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko Siope, ko e tohi ʻa e ngaahi Saame, ko e tohi ʻa e Lea Fakatātā, mo e hiva ko ia ʻa Solomone, ko e ngaahi maau ia, mo e ngaahi hiva, mo e ngaahi lotu. Ko e konga fakaʻosi leva, ʻoku talanoa ai ki he ngaahi kikite. Ko e ngaahi palōfisai. Ko e ngaahi kikite ko ia. ʻA ia ʻoku vahevahe leva ai ki he kau palōfita. Pea ʻoku pehē leva hono vahevahe ko ia ʻo e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻi ai e kau palōfita lalahi, mo e kau palōfita iiki. Pe ko e kau major, mo e kau minor. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia pehē ʻoku sai ange kau tama ko ē, palōfita lalahi, palōfita iiki, ʻikai. Ko e ʻuhinga eni ia ki he fokotuʻutuʻu nautolu fekauʻaki mo e lōloa mo e lahi ko ia ʻo e lēkooti naʻa nau fakamāʻopoʻopo. ʻA ia ʻoku kau ai ʻi he kau palōfita lalahi, ʻĪsaia, kau ʻa ʻĪsaia, ko Selemaia, ko e Tangilaulau ʻa Selemaia, ko e tohi ʻIsikeli, pea mo e tohi Taniela. Ko e ngaahi tohi ia kuo fokotuʻutuʻu ʻo ʻiloa ʻo pehē ko e kau palōfita lalahi. Pea ko e toenga leva ʻo e ʻū tohi ko ia ʻa e kau palōfita, meia Hōsea kia Malakai, ʻoku ui leva kinautolu ia ko e kau palōfita iiki. Ko hono vahevahe ia ʻo e Fuakava Motuʻa ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ta anga maheni ki ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai kimuʻa, ko e Fuakava Motuʻa naʻe tohi ia ʻi he lea faka-Hepelū. Pea ʻoku kiʻi kehe siʻi ʻa e founga ia ko ia hono ako ʻo e tohi Fuakava Motuʻa mei ha toe tohi. Hepelū ē, Kaliki Fuakava Foʻou. ʻI he kau Hepelū ia, ʻoku nau fai ko ē ʻenau tohi, mo ʻenau talanoa, pe ko e hā e tefitoʻi moʻoni ʻoku nau loto ke mahino kiate koe pea mo au, ʻOku nau hanga ʻe nautolu ia ʻo tāvalivali mai ʻi ha foʻi fakatātā. ʻIkai ke nau hangē nautolu ko e kau Kalisi ʻi he tohi Fuakava Foʻou. Ko e pehē mai pē ko e meʻa, ko e ʻuhinga pē ia ʻo e foʻi talanoa. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku nau tala mai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe fakaʻuhinga ki ai, taha mātea pē fakaʻuhinga ia. ʻI he taimi ʻoku tau ako ai ko ē ki he lea fakaKalisi. Ko e lea fakaHepelū ia, pau ke ke hanga ʻe koe ia, ʻo hangē ko eni ko e hanga fohi ha foʻi onioni tapuangi mo e tau fakataha. Pau ke ke hanga ʻe koe ʻo toʻo mai e leia ʻuluaki, te ke toʻo mai e leia hono ua, ʻo ke toki ʻalu ai ki loto. Pea ʻoku nau hanga leva ʻo tāvalivali ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku nau ʻomai, ʻa e ngaahi founga ko eni. Nau ʻomai ʻi he talanoa, pe ko e parable. Ko ha talanoa ki ha meʻa ʻoku ta anga maheni ki ai. Ka ʻoku nau fakahūhū mai ʻe nautolu ia ai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni pe ko e tokāteline ʻa e ʻOtua. ʻOku nau ngāueʻaki e meʻa ko e talanoa fakahoa, pe ko e comparison. Nau talanoa ki he meʻa ʻe taha, ka te ke lava ʻe koe ʻo fakahoa ia ki he anga ko ia ʻa hoʻo moʻui, ʻa koe fakafoʻituitui, pe fakafāmili. Nau ʻomai mo e founga ʻe taha ʻoku ui ko e analogy. Nau hanga ʻo ʻomai ha foʻi talanoa fakatātā. ʻOku nau ngāueʻaki foki pea mo e ngaahi fakaʻilonga. Pe ko e symbolism. Nau ngāueʻaki e ngaahi fakaʻilonga. ʻI he ngaahi fakaʻilonga ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni, ʻoku ʻi ai e tokāteline, ʻoku tuhu ia kia Sīsū Kalaisi. ʻI he ngaahi founga ko ia, ngalingali ai ʻi he taimi lahi, ʻoku hā faingataʻa ki he tokolahi ʻa e tohi Fuakava Motuʻa. Ka ʻi he taimi ko ē te tau mahinoʻi ai ʻa e ʻulungaanga fakaHepelū, ʻa e founga naʻa nau faʻu ʻaki ʻenau ngaahi tohi, ʻoku ou tui ʻe tokoni ia kia koe pea mo au ʻi heʻeta ako ko ia e Fuakava Motuʻa, ko e talanoa ia ki he ngaahi fāmili, talanoa ki he kau tangata, ʻo hangē tofu pē ko koe pea mo au. ʻI he taimi te ta lau ai e ngaahi talanoa ko eni, te ta hanga ʻo toʻo e ngaahi meʻa mei ai, ʻa ia ko e ngaahi faingataʻaʻia tatau ʻoku ta fekuki mo ia ʻi he ʻaho ni, ko e ngaahi palopalema tatau ʻoku hoko kia koe pea mo au, ʻi heʻeta tauhi fānau, pe ko ʻeta nofo fakamali, ʻe maʻu kātoa ia pē ngaahi talanoa mahuʻinga ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻi ai leva e foʻi taimi lalahi ʻe hiva ʻoku talanoa ki ai e Fuakava Motuʻa. Talanoa ai ki he kamataʻanga, aʻu mai ki he taimi ko ia kau pēteliake mo honau ngaahi hoa, ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope. Talanoa ai kia Siosefa naʻe fakatau ki ʻIsipite. ʻA ia ko e taimi naʻa nau ʻalu pōpula mo nau haʻu ko ia mei ʻIsipite. Talanoa ai ki he taimi ko ē naʻa nau aʻu mai ko ia ki he vaitafe Soatani. Pea hanga leva ʻe Sōsiua ʻo fakaaʻu ʻa e fononga ʻa e kau ʻIsileli. Toe talanoa foki ia ki he ngaahi puleʻanga fakatuʻi. Talanoa ʻa e Fuakava Motuʻa ki he taimi ko ia naʻe māvahevahe ʻa ʻIsileli mei Siuta. Taimi ko ia naʻe ʻave pōpula ai ʻa ʻIsileli, pe ko e faʻahinga toko 10, kae tuʻu taha pē ʻa Siuta. Talanoa ai ki he taimi ko ē naʻe ʻave ʻe Pāpilone ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻa Siuta ko ia ki Pāpilone, mo hono fakafoki mai ko ia ʻe he kau Pēsia. Ko e ngaahi taimi lalahi ʻe hiva ʻoku talanoa ki ai ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻI he taimi ni te u lave leva ki he founga te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻe tokoniʻi koe pea mo au ʻi heʻeta ako ko ia ʻi he taʻu ni ki he Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuluaki founga kuo ʻomai ʻe he Siasi ke tokoniʻi ʻa koe pea mo au, pehē ai ke ta ngāueʻaki ha ngaahi liliu ʻo e Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. ʻI ai e ngaahi parchment, mahalo ko e fakalea faka-Pilitānia e parchment. Pe ko e ngaahi takainga tohi naʻe maʻu ia kimui kuo ʻosi liliu ʻa e Tuʻi Sēmisi ia. ʻIkai ke ʻasi e ngaahi fakamatala ko ia ai. Ka kuo ʻasi ia he ngaahi liliu ko ia ʻo e ʻaho ni. Talamai leva ʻe he Siasi ia, kapau ʻoku ke loto ke toe mahino lelei kiate koe ʻa e Fuakava Motuʻa, pe ko e tamasiʻi ako koe, pe ko e faiako koe, pe ko e tamai mo e faʻē koe, pe ko e kui koe, ko e founga ʻoku nau fokotuʻu mai ʻe nautolu ia ke tau ngāueʻaki ʻi ʻapi mo ʻapi siasi ʻa e ngaahi liliu ʻo e ʻaho ni. Pea fokotuʻu mai leva e ngaahi liliu ko eni mo e ngaahi Tohi Tapu. Kapau ko haʻo tamasiʻi ʻoku ʻi he grade 3, nau ʻomai e NIRV ko ena, pe ko e NCV ko ena ʻoku ʻasi atu. Nau pehē tokua ko e tohi lelei taha ia ke lau ai ha kiʻi tamasiʻi ʻoku grade 3. Kapau te ke ʻoange koe ki he Tuʻi Sēmisi, ʻe kakau ʻa e kiʻi tamasiʻi ia ko ē pe ko e kiʻi taʻahine ko ia, ʻe ʻalu atu pē foʻi meʻa ia ʻo ʻalu ʻikai ke ne ʻilo ia pe ko e hā koā e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tuʻi Sēmisi. Ko e meʻa ʻoku fokotuʻu mai ai ʻa e ongo tohi ʻe ua ko eni. Kapau leva grade 4 ki he 5, ko e tohi ena ʻoku ʻoatu. Teʻeki ai ke u toe lau atu au, ke meʻa mai pē ki ai. Grade 6, ko hono Tohi Tapu ʻona ena. Grade 7, ko hono tohi ena. Grade 7 mo e 8, ko ena. Grade 10, 11, sio ko e 12, ʻoku toki ʻasi atu ai ʻa e Tuʻi Sēmisi ia. ʻA ia ko e ngaahi tohi eni te tau lava ke fakaʻaongaʻi ke toe mahino ange Fuakava Motuʻa kia koe pea mo au. Ko e Tohi Tapu ē ʻoku ui ko ē ko e NIV. Naʻa ku pehē foki au ko e Tohi Tapu fakataua taha ʻi māmani ʻa e King James, pe ko e Tuʻi Sēmisi. Tā ko ē ʻoku fakataua ange ʻa e NIV ia ʻi he Tuʻi Sēmisi. Ko ʻoatu pē ʻata NIV ke ke sio ki ai, pe ke meʻa ki ai. Ko e Tohi Tapu ē ʻoku ui ko e NIRV ena naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai. ʻOku ʻi ai leva Tohi Tapu ʻe taha ʻoku ui ko e Tohi Tapu ko ia Oxford. Pea ko e lau eni, naʻe fai ko ia ʻe ʻEletā Holland ʻo fekauʻaki mo e Tohi Tapu ko ia. Ne pehē ai, ʻoku ou lolotonga lau fakataha he taimi ni ʻa e Tohi ʻa Molomona, pea mo e tohi Tokāteline mo e Fuakava. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ou toe lau ai ʻi he Tohi Tapu ko ia, ko e Oxford Study Bible. Pea ne pehē ia, kau e Tohi Tapu ko eni he Tohi Tapu fakafiefia mo fakaʻofoʻofa ʻa e ngāue naʻe fai he kau tangata liliu ko eni. Pea pehē leva e tangata ko eni, ʻoku ou ʻofa ʻi he Tohi Tapu ko eni. Ko e fakamatala ia ʻa e tangata ko eni. Ko eni mahino ko ē kiate au ko e kau taki ko ē hotau siasi, ʻoku nau ngāueʻaki ʻe nautolu ia ʻa e ngaahi tohi ko eni. Tā neʻineʻi ke mahinongofua ʻenau fakamatala kia koe pea mo au. Pea toe mahinongofua, pea toe loloto ange ʻenau ʻilo ki he ongoongolelei ko eni mo e folofola, koeʻuhi ko ʻenau hanga ʻo fakahoa ʻa e ngaahi tohi ko eni ʻi heʻenau ako ko ia ʻoku fai. Tohi Tapu ena ʻe taha, naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Tohi Tapu ʻe taha, naʻa tau lave ki ai ʻanenai. Ko e fehuʻi leva, heʻikai ke u kei paʻanga ʻaki ʻa hono kumi mo hono fakatotofu ʻo e ngaahi Tohi Tapu ko eni. Meʻa mālie kuo ʻosi hanga pē ʻe he kau tangata ʻatamai ia ʻo ʻomai tokua ha ʻepi ʻi heʻetau ngaahi telefoni. ʻA ia ko e ʻepi ko ia, te ke lava ʻe koe ia ʻo download ki hoʻo telefoni, pea ke lava ʻo download ki he telefoni ko ia ʻa hoʻo fānau mo fanga mokopuna. He ko e ʻaho ni foki, kuo meimei telefoni ʻa e tamasiʻi kotoa pē ia ʻi he ʻaho ni. Pea te u hanga leva ʻo fakaʻasi atu ʻa e ʻepi ko ia. Ko e ʻepi eni. Kapau ʻoku ke ʻalu ki he Google Store, te ke taipeʻi pē ʻa e Bible app ko eni, pe te ke ʻalu ki hoʻo, kapau ʻoku ʻi ai haʻo iPhone, ke ʻalu pē ko ia ki he Apple Store, te ke maʻu mei ai. Pea te u hanga leva ʻo fakaʻasi atu ʻi heʻeku telefoni, ʻa e natula ko ia ʻo e ʻepi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko ʻeku telefoni ena ʻoku ʻosi ʻi ai ʻa e ʻepi ko e Holy Bible ko ena ʻoku ʻasi atu ʻi loto. Te u lomiʻi leva ʻa e Holy Bible. Ko ʻeku lomiʻi ko ē ʻa e ʻepi e Holy Bible ko e meʻa eni ʻoku ou sio ki ai. Pau te mou sio ki he tafaʻaki fakatoʻohema ko ia ʻeku ʻepi pehē ko e tohi ʻĪsaia vahe 43, pea ʻasi atu ai ʻa e NIV. Ko e Tohi Tapu ia ʻoku ou lolotonga sio ai. Kapau leva te u hanga ʻo lomiʻi ʻa e NIV. Ko e meʻa eni ʻoku ʻasi mai ʻi heʻeku telefoni. Tohi Tapu eni ʻoku ʻi heʻeku telefoni he taimi ni. NIV ena ʻoku ʻasi atu ʻi loto, kamata mei he NIRV, ERV, NIV, ESV, pea mo e King James Version, Tohi Tapu Tangaki mo e NLT. Ko e ngaahi Tohi Tapu ia te u lava sio ki ai. Pea toe talamai pē he ʻepi ia ko eni, kapau ke toe fie sio koe ki ha ʻū tohi kehe. Ko e lomiʻi pē ko ē ʻa e more version ko ena ko ē ʻoku ʻasi atu ʻi lalo. ʻOku kamata pē lele ʻa e Tohi Tapu ia, ʻikai ngata he tohi te ke lau ai, ka ʻoku toe mo e tama ia ʻe lea mai pē ia. ʻAsi atu ko ena, ko e audio available. Ka ko e ʻū tohi kehekehe ena, te ke lava pē ʻe koe ʻo maʻu taʻetotongi ʻi hoʻo telefoni, ʻo ʻikai ke mole haʻo sēniti pe ko ha peni ʻuliʻuli ʻe taha ʻi hono kumi ʻo e ngaahi Tohi Tapu ko ē. Ko e founga ia te ke maʻu ʻaki ʻa e ʻū Tohi Tapu kehekehe ko ia naʻa ku lave ki ai. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalea ki ai ʻanenai, meʻapango ʻikai ke ʻi ai ha tatau fakatonga e ngaahi tohi ko eni. Ka ʻoku tau nofo muli kātoa tau lahi. Ka ʻoku ou tui au, ʻe lava pē tautolu ia ʻo mahinoʻi. Ka ʻoku fai ʻa e sio ia mo e fokasi mo e fakaʻatā ki he fānau tupu, ki heʻetau fānau ko ē ʻi ʻapi, pea mo ʻetau fanga mokopuna. Talamai foki ʻe he siasi ʻi he tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki naʻa ku fokotuʻu atu. Kapau ʻoku ke loto ke toe mahino ange kia koe ʻa e Fuakava Motuʻa, fiemaʻu ia ke tau ngāueʻaki ʻa e ngaahi liliu kehe ʻo e Tohi Tapu, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko hono ua, ko ha ngaahi study tools. Pe ko ha ngaahi meʻangāue, pe ko ha ngaahi maʻuʻanga tokoni, ʻe lava ke tau ngāueʻaki, ke toe mahino ange ʻetau ako e Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuluaki e tohi ko ena ʻoku ui ko e Blue Letter Bible ko ena ʻoku ʻasi atu. Te tau lava pē ʻo taipeʻi ʻo ʻasi hena e King James Version ʻi lalo, te tau taipeʻi, ne fakamatalaʻi mai leva ʻe ia ia ʻa e ʻuhinga ʻo e veesi ko ia, pea mo e puipuituʻa naʻe maʻu ai ʻa e veesi ko ia, pea mo e ngaahi tokoni kehekehe te ne ʻoatu ia kia koe ʻi ai. Ko hono ua, ʻoku ui ia ko e Scripture Citation Index. Ko e ʻepi ko eni, ʻoku lava ia ʻe kitautolu ʻo download pē ki heʻetau telefoni. Tatau pē mo e Blue Book Bible ko ena ʻoku tau tuku, lava lelei pē mo download. Ko e ʻepi ko eni ko e Scripture Citation Index, Ko ha lea ia ʻa e kau taki ʻo e ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi potu folofola ʻi he Fuakava Motuʻa. Kapau te u ʻalu ki heʻeku foʻi telefoni ko ia ʻaʻaku, ke u sio ki he anga ko ia ʻene tuʻu ko ia ʻa e foʻi ʻepi ko eni. Ko ʻeku scripture ena ko ʻaku ko eni ko e citation index. ʻOku ʻasi ai e ngaahi meʻa ko eni. ʻAsi ai e ngaahi folofola, ʻasi ai e konifelenisi mei he 1942 ki he ʻaho ni, ʻasi ai mo e ngaahi lea ko ia ko e ui ko e journal discourses, ʻi ai mo e topical guide, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi ai, ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi fakamatala ko e fakahinohino ko ia ʻa e kau palōfita, tautefito kia Siosefa Sāmita. ʻOku maʻu kātoa ia ʻi he index ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea kapau te u lomiʻi leva index ʻoku ʻasi atu ai Fuakava Motuʻa, ʻa ena ʻoku ʻasi atu, Fuakava Foʻou, Tohi Molomona, Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, mo e Talitōfi Mahuʻinga. Pea kapau leva ʻoku tau pehē te tau lau e tohi Sēnesi ko ena ʻoku ou lomiʻi atu. Sēnesi vahe 1, veesi hono 1. Ko e lea ena ʻoku fai ʻe he kau taki hotau siasi, ʻo fekauʻaki mo Sēnesi vahe 1, veesi 1. Ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni pe ko e meʻangāue kuo ʻomai ʻe he siasi ki hota nima, ke ta lava fakaʻaongaʻi, ke toe mahino ange ʻa e Fuakava Motuʻa. Kapau ko hoʻo taumuʻa ia ʻi he taʻu ni, ke fakakaukau ke toe fakaloloto ʻa hoʻo ʻilo, pea ʻikai ke ngata pē ia ko ē, kae ope atu ki he fānau mo e fanga mokopuna, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau ngāueʻaki. Ko e maʻuʻanga tokoni ʻe taha pe ko e meʻangāue ʻe taha ʻa e AI. Kapau te tau sio ki he Google he taimi ni, e ngaahi mīsini ko ia ʻoku fai ʻaki ko ē fekumi ko ia ko ē he ʻinitaneti. ʻOku nau meimei ngāueʻaki e AI ʻi he taimi ni. Naʻe ʻi ai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Gong ʻi he konifelenisi naʻe fai ʻi hotau siasi, naʻa ne hanga ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e AI kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Te ke lava pē ke ke taipeʻi ha faʻahinga fehuʻi pē ʻoku ke ʻeke, kuo hanga ʻe he AI ia ʻo ʻomai ʻa e fakamatala kia koe. Pehē leva ʻe he kau taki ia, ko e taimi ko ē haʻu e fakamatala hangē ʻoku fepaki mo e fakahinohino ʻa e kau siasi, te ke foki mai leva ʻo ngāueʻaki e ngaahi folofola ko ia, Tohi Tapu, Fuakava Foʻou, Tohi Molomona, Tohi Fuakava, mo e lea ko ia ʻa e kau taki, ke nau hanga ʻo fakaʻauliliki kia koe ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke ʻilo ki ai. Pea ʻoku ou tui te u lava pē ʻo ʻai heʻeku telefoni ke tau sio ki ai. Ko eni ʻoku ʻasi atu ʻeku telefoni. Naʻa ku hanga ʻo taipeʻi he telefoni ʻo pehē, ko hai koā ʻa ʻĒpalahame ʻi he Tohi Tapu? Ko e AI overview eni ʻoku ke sio ke meʻa mai koe ki ai. Ko e fakamatala eni ʻa e AI ʻo fekauʻaki pea mo e fehuʻi ko ē naʻa ku ʻoange ko ē ki ai. Ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ko eni. Kapau leva ʻoku ou toe loto ke u toe sio toe lahi ange, ʻoku toe hanga ʻe he AI ʻo ʻomai e ngaahi fakamatala ko eni ʻo kau kia ʻĒpalahame. Ko ena ʻoku ke meʻa mai koe ki ai. Ke tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e AI, ʻa ia ʻoku maʻu ia he ngaahi mīsini ko eni ʻoku ou talanoa ko e Google, ko e Safari. maʻu he TACO. Ko e hā pē faʻahinga engine ko ē ʻoku ke ngāueʻaki ko ē ki hoʻo fekumi ko ē he ʻinitaneti, ʻoku nau ngāueʻaki kātoa e AI ʻi he ʻaho ni. Ko hoʻo taipe atu pē fehuʻi ko ē ʻoku nau ʻomai, ʻoku nau ʻomai leva ʻe nautolu ia ʻa e fakamatala ko ia kia koe. ʻOku toe ʻi ai pē foki mo e ʻepi kehe ʻoku ʻomai ʻe he kau tangata ʻoku nau hanga ʻi he siasi ʻo tuʻutuʻuni ke nau hanga ʻo faʻu ha polokalama ʻe tokoni ki he mēmipa ko ia ʻo e siasi ʻi heʻenau ako. ʻA ia kapau ke meʻa mai ki he telefoni, ke sio mai ki he kiʻi konga ko ena siasi ʻa e laipeli. Toe ʻi ai mo e kiʻi tohi lau ʻasi ai e foʻi tānaki, fakaʻilonga tānaki ʻi ʻolunga. Kapau te u lomiʻi ia, ʻoku ui ko e Scripture Plus. Ko e meʻa eni te ke mamata pe te ke meʻa ko ē ki ai hoʻo lomiʻi e Scripture Plus. Ko ē. Kapau te u lomiʻi e foʻi laine tolu ko ia he tafaʻaki toʻohema, ʻasi atu ai ʻa e study mo e plan. Te u lava palani ʻeku ako ko ē tohi mo fakamotuʻa he taʻu ni, pea te u ʻalu pē ki he study, ʻa ena ko ē te u lomiʻi atu ko eni. Ko e lomiʻi pē study ʻoku ʻasi mai leva Sēnesi, vahe ʻuluaki. Pea ʻasi mai leva veesi ʻuluaki ʻi he tafaʻaki toʻohema. ʻI he tafaʻaki toʻomataʻu ʻasi atu leva ai mo e ngaahi fakamatala kehe ʻi he tafaʻaki motuʻa, tafaʻaki toʻomataʻu ke tokoni kia koe ke fakaloloto pea fakafālahiʻi, pea ʻai ke māmangia ʻa ho ʻatamai, mo ho loto, mo ho laumālie, ʻi he taimi ko ē ʻoku ke ako ai. Ko ena ʻoku ʻasi atu ko eni. Pea ko e taimi pē ko ē te ke hanga ai ʻo ʻalu hake ko ē hoʻo ako, fetongi leva haʻi mataʻu. ʻO hangē ko ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. Ko e maʻu tokoni ko eni ʻa e tuʻutuʻuni he siasi kia ʻEletā Pālati. Talanoa ki he kau palōfesa fakalotu ko ia BYU ʻi Provo, ke fokotuʻu ha vaʻa pehē ni. ʻOku ʻiloa ʻi ʻAmelika ni Sōleki ni ko e Scripture Central. Ke hanga leva e kau tama ko eni ʻo ʻomai ʻa e ngaahi lēsoni fakauike. Pea ʻomai mo e ʻepi ko eni, ke tokoniʻi koe ʻi hoʻo ako. Sai, ʻoku toe leva mo e ʻepi ʻe taha ʻoku ʻomai ʻe he siasi. ʻA ia kapau te tau ʻalu ki heʻetau kiʻi laipeli ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi hoʻo telefoni, ʻa ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. Ko e laipeli ena. Pea ʻi lalo foki ʻi he kiʻi fale, ʻa ia ko e home ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi takainga tohi, ʻa ia ko e laipeli, ʻoku ʻi ai pē lea fakatonga. Ē? Pea ko ena atu ko e lea fakatonga, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ko eni. ʻA ena ʻoku ke meʻa mai ko ē ki ʻolunga, kamata he Sīsū Kalaisi, ngaahi folofola, konifelenisi, Haʻu ʻo muimui ʻiate au, ʻo ʻalu hifo ai. Meʻa ko ena ʻoku ʻasi ai e ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni. ʻOku ou lomiʻi ia ʻe au. Ko e meʻa eni ʻoku ou sio ko ē ki ai ʻeku lomiʻi ʻa e ngaahi tohi pea mo e ngaahi lēsoni. Sai, kapau leva te u ʻalu ki tuʻa mei ai, mei he ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni, ko e ngaahi meʻa kehe eni te u lava ko ē ʻo sio ki ai. Ē, ka te u foki pē ki he ngaahi tohi pea mo e ngaahi lēsoni. ʻAsi ai, ko hono akoʻi mo ako ko ia folofola, seminary, ʻasi mo e ʻinisititiute. Pea te u lomiʻi leva ʻinisititiute. ʻAsi ai e ngaahi meʻa ko eni, ngaahi kalasi makatuliki, ngaahi kalasi folofola, ngaahi kalasi ʻo e ongoongolelei, hikiʻi hake e aʻusia ʻi he ʻaho ʻinisititiute. Kapau leva te u lomiʻi ʻa e ngaahi kalasi folofola, ʻa eni ʻoku ou fai he taimi ni. ʻOku pehē ai e ngaahi folofola ko eni. Tohi lēsoni ʻa e faiako ʻinisititiute. Ngaahi tohi folofola, Fuakava Motuʻa, tohi lēsoni ʻa e faiako ki he Fuakava Foʻou ʻo ʻalu hifo ai. Kapau mahalo ke meʻa mai pē ki ai. ʻA ia ʻoku ʻasi atu leva hē, sai. Kapau leva te u toe foki ki mui, Pea u lomiʻi e ngaahi kalasi ko ia ʻo e ongoongolelei. ʻAsi atu ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou ʻalu pē mo ʻalu ki tuʻa ke ke sio ange ke ke meimei maʻu ha fakafuofua ki he anga ko ia ko e tuʻu ko ia ʻa e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko eni. Kapau leva te ke sio ki lalo ʻoku pehē ai. Fuakava Motuʻa, pea pehē ai, hoko atu ai Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, ʻalu hifo ai ki lalo. Tohi Molomona, tohi lēsoni ʻa e faiako. ʻAsi atu lalo ai tohi lēsoni ʻa e tokotaha ako. Tokāteline mo e Fuakava, ʻasi atu mo ia ai. Sai, ʻikai ke ʻasi atu foki ia he lea faka-Tonga ʻa e Fuakava Motuʻa. Ka tau sio ange ki he lea faka-Pilitānia. Lea faka-Pilitānia naʻa ku ʻalu ʻo sio ki ai. ʻOku ʻasi atu ai ʻa e Old Testament Student Manual meia Sēnesi kia 2 Sāmiuela. ʻEku lomiʻi ko ia, ko e meʻa eni ʻoku ou lava ke vakai ki ai ē. Sēnesi vahe 1 ki he vahe hono 2. Kapau te u lomiʻi ia, ko e meʻa eni ʻoku ou sio ki ai. ʻOmai leva ʻe nautolu e fakamatala ʻo e puipuituʻa ʻo e ongo vahe ʻe ua ko eni. Hili ko ia, naʻa nau toe hanga leva ʻo toʻo ʻa e ngaahi veesi ʻo lave ki ai ʻi he ngaahi vahe ko eni. Ko e meʻa kātoa ko eni ʻoku maʻu ia ʻi heʻetau kiʻi ʻepi ko ia ʻoku ui ko e laipeli. ʻOku fai ai ʻetau lau folofola, mo e ʻasi ai haʻo muimui ʻiate au mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻangāue ia te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa ʻi he taʻu foʻou ko eni. Ko e meʻa fakaʻosi leva te u lave ki ai fekauʻaki pea mo e ako e Fuakava Motuʻa. ʻOku fakamatala e Fuakava Motuʻa ia ʻi he taimi ni ʻo mahinongofua ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hono fatongia, pe ko e taimi ko ia naʻe hoko ai ʻo Sihova ʻi he kamataʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala ia te tau hanga ʻo ʻiloʻi vave ai, ko e ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala ia te tau hanga ʻe tautolu ʻo toe kiʻi vakili, toe kiʻi fekumi, ke toe loloto ange ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e Fuakava Motuʻa ia, ko e talanoa ia kia Sihova, pe ko Sīsū Kalaisi ʻa ia ko e Sihova ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea toe ʻi ai leva mo e liliu kuo ʻomai ʻe Siosefa Sāmita. ʻOsi ko hono fokotuʻu ko ē e Siasi he taʻu 1830, naʻe fekau leva ʻe he ʻOtua ki ai ke ne kamata ke liliu e Tohi Tapu, ʻo kamata meia Sēnesi. Kiʻi liliu ai pē taimi ʻe ono fekau ke hiki, ʻalu ki Ketilani, fekau ke hiki. Pea aʻu ki he taimi naʻe fekau sai tuku e tohi Fuakava Motuʻa, ʻalu ki he Fuakava Foʻou kamata ia Mātiu. Pea ʻoku fakamāʻopoʻopo leva he tohi ko ia ʻoku ui ko e Joseph Smith Translation. Pe ko e liliu naʻe fai ko ia ʻe Siosefa Sāmita. ʻA ia ko e tohi ko ia ʻa Mōsese ʻi he mataʻitofe mahuʻinga, ko e tohi ʻoku ne fakamatalaʻi ko ia ʻa e liliu naʻa ne fai ko ē ki he tohi ʻa Sēnesi. Sēnesi vahe 1 pē ki he vahe 7. ʻAsi e tohi ʻa Mōsese. Tohi ʻa ʻĒpalahame ia ʻi he mataʻitofe mahuʻinga, tau ʻilo tohi hisitōlia tohi ʻa ʻĒpalahame. ʻA ia naʻe maʻu ia mei he ongo mami, pe ko e ongo fuʻu sino ko eni, faʻa faʻo ai e kakai ko ē ʻIsipite he taimi ko ē tanu nautolu. Naʻe maʻu hake e fanga kiʻi lauʻi, fanga kiʻi takainga tohi ko eni. Pea ne hanga liliu mei ai ʻa e tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame. ʻE tokoni mo e tohi ʻa Mōsese, mo e tohi ʻa ʻĒpalahame, ki hoʻo ako ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa. Ko e meʻangāue ia ʻe taha te tau lava ke fakaʻaongaʻi. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ko eni, ʻa e ngāue ko ē naʻa ne fai. Meia Sēnesi, vahe ʻuluaki, ʻo lele mai kia Sēnesi, vahe 7. Pea mo e tohi ko ia ʻa Mōsese ʻoku ʻasi ai ʻene fakamatala, pe ko ʻene fakaʻata lahi ko ia ʻa e tohi ʻa Sēnesi, pea mei he tuʻi Sēmisi. ʻOku ou lave ʻi he kiʻi taimi ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ki he mahuʻinga ʻo ʻetau ako ko ē Fuakava Motuʻa, ki he ngaahi meʻangāue, maʻuʻanga tokoni, ke tau lava ke fakaʻaongaʻi, ʻo ʻikai ngata pē ʻia tautolu, kae ope atu ki heʻetau fānau. Te u hoko atu ʻe vahu kiʻi lave siʻi ʻo fekauʻaki pea mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni. Pehē ʻe he tefitoʻi tokāteline ʻuluaki, ʻetau ako ko ia Fuakava Motuʻa. ʻOku fakamoʻoni ʻa e Fuakava Motuʻa kia Sīsū Kalaisi. Fakamatala naʻa ku ʻoatu ko ē ʻanenai, ʻo fekauʻaki mo e kehekehe ʻo e lea faka-Hepelū, pea mo e lea faka-Kaliki, mo e founga ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau Hepelū, he anga ko ia ʻo ʻenau faʻu ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau lave ki ai ʻanenai. ʻOku ngāueʻaki e mana ʻi he talanoa ko ia ki he fononga ko ia ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa. Ko ha talanoa fakatātā ia ki he mā ʻo e moʻui. He ko hai ko ē mā moʻui? Naʻe pehē ʻe Kalaisi, ko au ʻa e mā ko ia ʻo e. Ko e ngaahi talanoa fakatātā ena naʻa tau talanoa ko ē ki ai, hono fai ko ē ʻe he kau Hepelū ʻenau tohi. Talanoa e meʻa naʻe hoko, ka ʻoku fakahū mai ʻe nautolu e tefitoʻi tokāteline ko ia, ʻoku fakatatau ʻa e mana kia Sīsū Kalaisi. Pea kapau ʻe ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e founga ko ia, he ʻikai ke loko mahino kiate koe ia pea mo au ʻa e Fuakava Motuʻa, mo ʻene felāveʻi ko ia, mo ʻene fakamoʻoni ko ia ʻoku fai, ko Sīsū, ko e Kalaisi. Ko hono ua, ko e Lami. Naʻe fai e fekau ia ko ē kia ʻĀtama mei he kamataʻanga, taimi naʻe kapusi ai kinaua mei he ngoue ko ʻĪteni, ke fai ha feilaulau ki he ʻOtua. Ke hoko e Lami ko e fakafofonga ʻo e ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi. He ko ia naʻa ne fai ʻa e feilaulau huhuʻi fakaʻosi. ʻI he taimi naʻa nau nofo pōpula ai ko ē ʻi ʻIsipite pea teuaki ko ē ʻenau ʻalu mei ai, naʻe tuʻutuʻuni ʻe Mōsese ki ʻIsileli ke tāmateʻi ha lami, pea ʻai hono toto vali ʻaki e ngaahi kau matapā. He ko e hā koā ha toe toto te ne fakahaofi koe pea mo au? Ngata pē ia ʻi he taʻataʻa ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi te tau sio ai ko ē ki he ngaahi feilaulau ko ē naʻe fakahoko ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻofa pē te tau hanga ʻo ʻiloʻi ko ha fakatātā ia, pe ko ha fakatatau ia ki he feilaulau ko ia naʻe fakahoko ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e ngata palasa. Tau ʻilo pē ʻetau meʻa naʻe hoko. Lahi ʻenau talangataʻa, tuku mai leva ʻe Sihova ʻa e ngaahi ngata kona ko eni ke nau uʻu e kakai. Uʻu tavale pē. Mo e lahi ʻenau talangataʻa. Pea nau hanu foki mo lāunga. Talaange ʻe Sihova kia Mōsese, ʻai ha ngata palasa pea hiki ki ʻolunga. Ko ia pē sio ki ai, ko ia ia. Maʻamaʻa e founga ia, faingofua. ʻIkai ke sio e tokolahi ia ki ai. He kuo hanga ʻe he hiki ko ia ngata palasa ki ʻolunga ʻo fakataipe ia ki he taimi naʻe tāupe ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi he kolosi. Ko ia ʻoku fai ki ai ʻeta sio. Ko ia ʻoku fai ki ai ʻeta fokasi. Ko ia ʻoku fai ki ai ʻeta fakamamaʻu. He ko ia pē taha te ne hanga fakamoʻui koe pea mo au. He ʻikai ke toe maʻu ia ʻe ha taha. Ko e fakaʻosi leva fakatātā naʻe ʻomai he lēsoni ko ē te mou lave ki ai, ko Siona. Taimi naʻe fekau ai ke ʻalu ki Ninive, hola fakatamā ia. Pea lī leva ki tahi ko e ʻuhinga foki ko e afā mo e ngaahi haʻa natula. ʻIloange tā ko e ʻuhinga ko e matāpule. Pea tolongi leva ki tahi. Pea folo ko ē he tofuá ʻi he ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu. Ne hanga ʻe he fakataipe, taimi naʻe ʻi he faʻitoka ai, pe he fonualoto ai, ʻa e sino ko ia ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtuá. ʻE ngaahi founga ko eni, mo e ngaahi talanoa kehekehe ko ē te ke ako ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku nau hanga ʻo fakamoʻoni kiate koe pea mo au ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻiloʻi ia ʻe he kau palōfita ko ia ʻi muʻa. Tohi Sēkope vahe 4 veesi 64. Fakamatala ʻe Sēkope tokoua ko ia ʻo Nīfai. Naʻe ʻilo lelei ʻe he kau palōfita mei he kamataʻanga ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ko ha foʻi fakakaukau ia ʻoku sola kiate kinautolu. ʻO hangē ko ia ʻoku tofanga ai e tokolahi he ʻaho ni. Nau fehuʻi, pea ʻoku ʻikai ke mahino atu e anga ko ia ʻa e fetuʻutaki ʻa e Sihova pea mo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fakamatalaʻi ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē, ko Sīsū Kalaisi ʻa e Sihova ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ʻomai leva e kiʻi foʻi veesi ko eni, ʻa ia ko e lea hangatonu eni naʻe fai ʻe he Fakamoʻui ʻi he tohi Sione ʻoku pehē ai. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ʻoku ou ʻi ai au. Naʻa ku ʻi ai au kimuʻa ʻia ʻĒpalahame. Pea naʻa nau toʻo hake ʻa e ngaahi maka ke nau lisingi ʻaki ia, ka naʻe fufū ʻe Sīsū ia, pea ʻalu mei honau lotolotonga, mei he falelotu lahi, pea hao ai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e fakamoʻoni mālohi ko eni kiate koe pea mo au mo e tokotaha kotoa pē. Kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, naʻe ʻi ai ʻa Kalaisi. ʻOku hanga ʻe he Fuakava Motuʻa ʻo fakamahinoʻi kiate kitautolu ʻa e ngafa mo e fatongia mo e misiona mo e ʻuhinga naʻe hoko ai ʻa Sihova ko e tuʻu vahaʻa ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e faʻahinga ko ē ʻo ʻIsileli mo e fānau kotoa ko ia ʻa e ʻOtua. Tau maʻu kātoa ia. ʻI he tohi Fuakava Motuʻa. Fakakaukau hono tolu pehē. Naʻe fakafoki mai ʻe he ʻEiki ha ngaahi meʻa mahinongofua mo mahuʻinga lahi ʻia Siosefa Sāmita. ʻO hangē ko ia naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku fuʻu mahuʻinga ke tau toe lau ha ngaahi meʻa mei heni pe ʻikai. ʻE pē kau kiʻi lau pē konga ni pē. Ko e tohi ʻa Mōsese, ko e konga ia hono liliu ʻe Siosefa Sāmita ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ne fakafoki mai ʻa e ngaahi moʻoni, ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku ʻikai maʻu ia ʻi he fakamatala lolotonga Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe hono fitu. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Fononga mai e Tohi Tapu ia mei he nima e kau tangata sikalaipe, mo e kau tangata tauhi tohi mo e hā fua. Pea lahi leva e ngaahi meʻa ʻoku liliu mo mole mei ai. Hanga leva ʻe he liliu ko ia e tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ʻi he mataʻitohi mahuʻinga, ʻo toe fakafoki mai, toe fakamahino ke mahino ange ʻa e ngaahi meʻa ko ia he tohi Sēnesi. Hoko, ko e tohi ʻa ʻĒpalahame ʻa ia naʻe fakahā ʻe Siosefa Sāmita ʻi heʻene siviʻi ʻa e takainga tohi fakaʻIsipite fakakuonga muʻa. ʻA ia naʻa ku talanoa ko ē ki ai ʻanenai. ʻA ia naʻe lava ke fakatau ia, pea ne hanga ʻo liliu e ngaahi fakamatala ko ia ʻi he tohi ʻa ʻĒpalahame. ʻA ia ʻoku talanoa ai ki he ngaahi meʻa. ʻE toe mahino ange ai ʻetau ako ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻOku ʻi ai ha ngaahi potu folofola kehekehe mei he lio ʻa Siosefa Sāmita, ʻa ia ʻoku hā ha niʻihi ʻi he fakahinohino ki he ngaahi folofola. Ko e ʻuhinga ko eni fakahinohino ki he ngaahi folofola ʻi hoʻo Tohi Tapu. ʻOku ʻasi ai e fakahinohino ko ia ki he folofola. ʻOmai leva he lēsoni ʻo e uike ni ha ngaahi potu folofola mei he tohi ʻa Mōsese, pea mo e tohi ko ia ʻa ʻEpalahame, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki ki he vahe hono fitu. Heʻikai ke u toe hanga ʻe au ia ʻo lau atu ʻa e ngaahi veesi ko ia. Te ke toki vakai pē koe ki ai ʻi hoʻo ako fakafoʻituitui ʻo e taimi ʻatā. Ko hono fā leva tefitoʻi moʻoni pē ʻoku tokoni e Fuakava Motuʻa ke mahino kiate au hoku vā fetuʻutaki fakafuakava pea mo e ʻOtua. Naʻe fai ʻe ʻIvi mo ʻĀtama ha fuakava pea mo e ʻOtua. Pea tukuʻau mai e fuakava ko ia ʻi he kau palōfita mo e kau pēteliake. ʻO aʻu mai kia ʻEpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Pea aʻu mai ʻa e fuakava ko ia ʻo tukuʻau mai ia kia koe, pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ta loto ke mahino lelei kiate au, kia koe pea mo au ʻa e faʻahinga fuakava naʻe fai ko ia ʻoku ta fai ʻi he ʻaho ni. Te ta ako e fuakava naʻe fai ʻe he niʻihi ko ē Fuakava Motuʻa. Te ne tokoniʻi koe pea mo au ke mahuʻingamālie, pea ta mahuʻingaʻia. Pea ta moʻui ʻaki ʻa e ngaahi fuakava ko ia, kuo ta fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko e fuakava faka-ʻEpalahame. ʻOku tokoni ʻa e Fuakava Motuʻa ia ʻi he tafaʻaki mahuʻinga ko ia. Pea leva pea mo e lea naʻe fai ia ʻe Nalesoni. Pea te u lau pē ha kiʻi konga siʻi mei heʻene lea. Kimuʻa ke u lau, lau atu e tohi ko ena ʻEkisoto vahe 1 veesi 5 pē. Pea ko eni kapau te mou tuitala moʻoni ki hoku leʻo. Lea mai eni kia koe pea mo au. ʻO tauhi ʻeku fuakava. Te mou ʻiate au ko e koloa lelei lahi ʻi he kakai kotoa pē, he ʻoku ʻoʻoku ʻa e māmani kotoa. Tā neʻineʻi ke akonaki ʻa Palesiteni Nelson ʻo pehē, ko e kakai ʻoku nau fai ha fuakava mo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻofa makehe ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ki he niʻihi ko ia. Ui ko e hesed. Ko e ʻuhinga ko ʻenau hanga feilaulauʻi ʻenau moʻui, ʻenau fiemaʻu, ʻenau manako, mo e hā fua e ngaahi meʻa, ka nau hanga fai ha feilaulau pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku kamata ia ʻi he matapā ʻo e papitaiso. Hanga he matapā ko ia ʻo fakaava ke ke luelue atu ki he hala ʻo e fuakava. Pea fakahoko e foʻi ouau kehe ʻe fā. ʻOku ui ko e ouau ʻo e fakamoʻui. ʻO aʻu ki hono tumutumu, ko hono silaʻi koe, pea mo e hoa, mo e fānau, ʻi he fale tapu ʻo e ʻEiki. Ko e lau ia e tohi ko ē ʻEkisoto. Pea tau fakahoko e ngaahi meʻa ko ia. Tā neʻi ke ne ui kitautolu ʻa ʻIsileli ʻo kau ai kitautolu, ko ʻene hoko ko e mēmipa ʻa hono siasi. Ko ʻene kakai fili, ko ha kakai makehe. Ko ha kakai ʻoku ne tokanga makehe kiate kinautolu. Pea leva ʻa Nalesoni ʻo pehē he lea ko ē ko e fuakava taʻengata. Kuo u toutou lea ʻo kau ki he mahuʻinga ʻo e fuakava faka-ʻEpalahame mo hono tānaki ʻo ʻIsileli. Ko e taimi ʻoku tau tali ai ʻa e ongoongolelei pea papitaiso, ʻoku tau toʻo kiate kitautolu ʻa e huafa toputapu ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e papitaiso ʻa e matapā ʻoku fakatau ke hoko ko e kaungāʻea hoko ki he ngaahi talaʻofa kotoa ne fai ʻe he ʻEiki ʻi he kuonga muʻa kia ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, pea mo honau hako. ʻA ia ʻoku tukuʻau mai ʻo aʻu mai kia koe pea mo au. Ko e hako kitaua ʻo ʻEpalahame. Ko e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku ta ʻea ke ʻoua ʻe ta totonu ki ai. kapau te ta fakahoko e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai ʻe mai ʻo. Ko u pehē feʻunga ʻa e kiʻi lavelave ko ia fekauʻaki mo ʻetau talateu ko ia ki he tohi Fuakava Motuʻa. ʻOfa pē naʻe ʻaonga ha kiʻi meʻa siʻi kiate kimoutolu, ke lava ke fakalotolahiʻi koe. Pea tutu ha kiʻi maama, ko ha kiʻi afi siʻi pē ʻi ho loto, ke ke ʻuakai ki he Fuakava Motuʻa. He ʻoku tau talanoa ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni, ki he meʻangāue. Kuo lava ke ta lava pē kitaua ke ala atu ki ai ʻi he ʻaho ni ʻo fakaʻaongaʻi. Pea ʻikai ke ngata ia taua kae mahuʻinga taha ke fakahinohinoʻi ʻeta fānau mo ʻeta fanga mokopuna ke ngāueʻaki ʻa e meʻangāue maʻuʻanga tokoni tatau. He ko e kahaʻu ia e fāmili, ko e kahaʻu kinautolu e fonua, ko e kahaʻu kinautolu e siasi. Pea ko ʻetau teu tangata mo teu fefine ko ia, pea fakavaʻe ia ʻi heʻene ongoongolelei mo ʻene tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi. Pea ko e palōmesi leva ia, ka tupu hake ʻo lahi, he ʻikai ke lava ia ke toe ngafa. ʻE tuʻu fakamakatuʻu, tuʻu taʻeueʻia e fānau mo e fanga mokopuna. Koeʻuhi ko e teuteu naʻa ta fai, naʻe fakavaʻe ia ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mo e ngaahi lotu kotoa pē kuo mou fai maʻa e motuʻa ko eni mo hono kiʻi fāmili. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi taumuʻa fakafoʻituitui mo fakafāmili kuo mou fokotuʻu ki he 2026. Pea ʻoatu ha loto lahi mo ha loto toʻa kiate kimoutolu, ke mou ngāueʻi e ngaahi taumuʻa ko ia, ke lava ke fiefia ai ho fāmili, pea lava ke ke tokoni ai ki ha niʻihi kehe, pea ke lava ke tokoni ai ke langa hake e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.